Diyos ko, apay ngayon palubo siya mapasamak dagitoy. Nadagsan laon. Dahil pandubok itibiyag ko. Diyakon ka baalan pay. Napaaya ka dagiti arapaap ko. Sapay lang. Apay nga mina nagtalagak itinayin dyan lalaki. Nasaysaya at lang nagtalag tibiyag ko. Tumpuwa ka iti karayan. Tapno agibusin ti panagsagabak. Miss, saan mong gamitin dito? Saan? Saan? Nakalabasol dito pang tanggapan. Saan na kay gawin? Agtalak. Ayaw kong timataya. Lawlawagam ko matipanayot mo. Sumangat kay ti langit. Binaybay anak ni Apo Diyos. Iso na sa isayat langan. Nugibusak tibiyag ko. Saan? Pangasiyo. Saan na kay gawin? Saan ka mabalin na Baybay baybayan? anak ko. Panawan na ko. Saan amabali na baybayan ka, adi? Sino ka gani? Saan ka ngam mo? Nakita ka namin. Nadlaw ka sa bali ti panggap mo. Kat... No... Panawan ka. Madamag kong to, ada kasi nagbanakam. Makonsensya ako matlang, tabi na ibayan ka. Isa masapo na may spal ka. Saan nagmatngam mo? Ipangagnak mo. No saan pa'y ana ikarit, ipapatay mo. Saan mo asayang tibiyag mo? Tas ako ti apo day taking ka. Kasano ko matikadaksin ti panlupok tibiyag mo aya. Ngam nalabit, ngad ado pa'y tinakarkaro ti kasasab na ngamsika. O sige, umay kan, matrapik kan. Lumugan ka ni ti kotsik. Anya ti amom, no siyak ti makatulong, iti problema. Flor de Lisa. San ka kadipay, anak Amin bakbakal iti bato iti baybay. San ka dipay alim mag-antibarukong mo? Sir, Manong Chris ko na malatan. Dito tikat ko ay hawag mo kanyak. Itay pay, nga data dito iti baybay. pasensya kayo. No, Jack, magawid ng tipa nagsangit ko. Jack, mas paalan ti sa iti barokong ko. Nakurapay kami laang kinitatang. Inarapa ako ti makaatal. Napaayak. Sige, ituloy mo tayo istorya. Kabayatan ti panagadal ko. Namamok ti may sa lalaki. Manong Chris, ngam lino ko nak. Insukat na kiti sa bali. Nasakita naglaunay. Nabaybay ang ti panagadal ko. Kasla, nabati-batak. Idi, nabagsak ka dagiti grades ko. Kabalang pa'y ti pumangan. San pa'y akanipusanan ti amin. Agkanalag ka. Binaybay anak ni Apo Diyos. Nagbidot kay ti teta. Kasanuman ti kadagsan ti panlubok at dumateng iti piyak mo. Uray pa'y addakan iti ngarap ni tanam. Ad-ada may kulbo ti biyak mo, nupukahon ti panagtalag mo iti Diyos. Saan ka kuma, amaawanan iti namnama? Itay pa'y amakalanat niya init. Ngam awan matla engan ni Flor de Lisa. Jak nasangputan itay ang naggapoy biatan. Sa dino nga ta tinapanan aya. Ay ang mga noan niya amutin tinapasamak kan ko ana. Manon nga aldaw ang nakapupuklaptan iti kwarto na. Kalpasan ang nagsangsangit anang ipakita kanya kadayot ibagsak agraan na. Inlun-lunod na ni Aristotle Anubio na anang loko ken ko ana. Bagarabi iyo, ama. Saan kayo madanagan?
Awan dakas nga niramid ko iti anak yo. Ay, kahit aki amanak, iti panangitulnog mo iti anak ko. Barok. Ay, nabayag kayo ka din nga agam-am mo kinkwa na. Ay, itay lang nga nakitak. Pangas yung Manong Chris. Siya, ti makaamo ang makisarita kinitatang. Sa dino nga min ayat tinapanam Flor de Lisa. Madanagan nak anang uray ken ka. Kunak no anyan tinapasamak mo. Sige, sana ko nang agbayag, tata. Manong Chris, agyaman naklaunay. Ulitek, agkararag kay ti Apo. Ni Apo Diyos ti pagkamangam. Laglagi pam. Saan mo apukawan pinamnama? Kanya kada ti mapaspasama kada kayo, mama. Langay ti madandanagan ite sa tindak iti ridaw. Sila ubingak ni narakop yun. Ay, kunak nga minuan niya ti dagas, anapasamak ken ka. Imbilin ko kinipulto, asublian na ka. Katkaduan na ka nga gawid. Di nakakanunadanon iti opisina itay. Awan pa alas 5 ite pimanawa ki jay. Kaputay nyo na unay yo amasapol mapanak iti ospital. Tawar oray nak ti doktor. Ano kasta napan kamatlaan? Saan yun nga mon? Ano di nagsaritaan mo iti doktor? Kamu yun. Oresan ko nung iba ka. Chris, Agawid ako may tayen. Imediada kitirang tay. Nakita ki may sa babae kahit natitungpak kitirang tay. anya? Oh, talaga nga umadadon ti agpakpakamatay. Mano ka din ti taon na? Nakurang 20. Agadadal iti kolehiyo, mama. Oh, nakaubing pa'y lagayam. Nalabi, bimagsak ka nagiti grado na. Binaybayan tinobyo na. Weno, masikugpayan. Diyak na damag no agdadagsanan. Sapay kumata saan? Tamangan no ituloy ng tukid din tagpakamatay. Kasla masaknan ka unay kenkwa na idinto saan mo ngamam mo? Mama, kaslasandak ngam mo. Ubing pay, sayang nga madadal ti biyag na. Pinadas ko alinaw-lawagan ti panonot na. Impasyar ko pa iti bye-bye sakbay ngin tulod ko. Naimbag ta nakita madagos. Dakol dagiti daluyon Chris. Gapo iti panagginginid na iti. Ada na ibalag at tsunami alert. Nalabi ta nakapagpanunot matlaan. Sige mama, mapana ko niti kwarto. Mala, ay saan ka ngamin unay ngagbambanog? Kanang rabii ka ka din. Nangan kami titi restaurant kini Flor de Lisa. Sakbay ngin tulod ko. Oh, sige. Saan mo aliplipatan ti agtumar ka dagiti agas, ha? Nang runa dagiti vitamins mo. Tan Amarillo, papay na yung pandag ko, itipungan ko. Surat ko dahi chay kinitata. Sakbay api manaw kay di kalman. No, saan na ko mga ingawid ni Manong Chris? Mga no nakamasayag ako maitan. Asang sangitan ni tatang. Ay, uray la sumgar dagiti dut-dut ko. Ay, makababawi ak matlay ti panggap ko nga agpakamatay. Ay, nakulapan ti panunod ko. Flor de Lisa. Anya ti kayat asawon day ti asurat. Tatang. Simbre kak iti kwartong bayat ti kaadam iti banyo. Nasukainak iti pandagdag iti pungan mo day ti asurat. Pakawanan na ko, tatang. Naguguran ti puso kan panunot ko. Diyak maawat ti nabagsak ko kadag iti grado. Nakulaapan dagiti panunot ko. Kabiti panakapay ko iti rapap ko, tatang. Kanday di alalaki tiga po na. Tiyawanan ba Dinadaal na tibiyag ko, tatang. Apaman ang nakapanaw ni Chris. Inururay ko nga adda ibaga kanyak. Nadlaw ko akasla adda ibaga ni Chris kanyak ko ma. Ngam linapdam. Jack, na iturad. Tinang ibaga kada kayo. Nakakaputa ko na iti barandillas tirang tayo di kalat adimtang ni Manong Chris. Katin gawid na. Kahit no saan adimtang? Nalmasak ko man. Iti, napre sa karayan, tatang. Amang ano saan nyo kumapay ang nasarakan ti bangkay ko.
Urayak lang nagkintayag anak kabasa iti surat mo. Kasanon no saan adinteng ni Chris anak ko. Naimpag-atao ni Chris. Isuti ng lawlawag iti panunod ko. Inispal na. Utang ko, tibiyag ko ken kuana. Impakadak ni mama. Anasa pa, ti papano ko yung opisina. Nimbag na nadanon ka diti balayo. Nagmalmalama ka nagpupok iti kwarto, Manong Chris. Ni, agsanit ka matan. No, ato iti kanyok. Nagyaman ang launay. No, amuyo na kuman. Numalagip ko. Tinaramid. Among kadian na sukainan ni tatang. Tinaramid ko asurat. Pati amok idigat di akon makasangpat asi bibiyag niya balay ni. Kasi dagiti baybay tinapanantay di kalman. Anya ti mariklik na mita. Makitkitam dagiti taluyon. Ngagsabwag iti kadaratan. Uray dadakal dagiti daluyon. Naimbag ti umapay arik na iti kinapintas ti baybay. Kasta ti biyag. Naiminas nagbiyag iti baet dagiti panubok adumteng. Iti panagbiagtan. Nimbagta na oray kayo, mama. Kinasaritak ni Flor de Lisa. Asakbay ng itulog ko. Ipasyar ko diti balay tapno makapagamam mo kayo. Oh, kumusta ka, Flor de Lisa? Nasaya atmat, nana. Mapainak ko mga umay dito'y balayo. Nagbak nang kayo. Maubing ka pa'y gayam. Napintas ka. Naistorya na ka ni Chris. Ay, sayang ko matibiyag mo. Nana, nasair kung samot tintirik na. Pagbabawiak matlang ti inaramid ko, nana. Utang ko tibiyag ko kini Manong Chris. Langan ni Chris ti Baknang. Ngam napakumbabakan na dayaw ang makisarsarita. Nagpadispensar ta imay nakasinukon nga awanak dito'y balay. Mabayinak mat nga aguray iti mabayag na imay kayo dinano ni Jatalon, tatang. Amoyo ka di. Talaga abak nang da. Nagdakal ti balay da. Uray ni Nana Valeria nga inanak at nasayaat. Saan amata pobre? Kahit sa dinong ay tinangipasyaran na ka. Inawis na kanangan iti restaurant nga asilig iti baybay anang ipasyaran na iti kanya. Sa kalpasan na, impasyar na iti balay da tapno makapagamam mo kami kini mamang na. Hey, madlaw ko tiranyag ka dagiti matam. Nasuruksan a 40 titawan ni Chris. Ngam guwapo pa ilang. Sakin na po daw. Amangan no agayat ka manan, Ay, tatang, sana ka may karikin ni Manong Chris. Ay, mabainak lakit di. Diyak kayat amadadaal ti kinasayat ni Nana Valeria kanyak. Amangan no kagura nakton. Sa bali nga min ti makikita ka dagiti mata manakaw. Tatang, saan ko maasabali ti panunutin nyo? Naragsakat. Juan, gapukin ni Manong Chris. No pailidap dan nakidi nga aglemusak ko maiti karayan. Ibilang ko ang maikadwa abiyag ko dahitoy. Mama, apaya ka sa ti panagkita yung kanya? Ada ka di kahit yung ibaga? Maragsakan na kaamang kitkitakin ka. Ha? Si Maranta Tilangang. Ni Flor de Lisa ka ditiga po na makaismisan ka. Da kayo talaga, mama. Napintas ni Flor de Lisa kan may sa ubing pay. Naminsan pala nga nakasarita ka. Nadlaw ko nasaririt. Talaga masiri, mama. Nabaybayan na lang kami ti panagatal na. Masaya nga anak. Sungad ako makidawag ka na kayo. Anya dayta? Kahit ko atulungan. Siyak ti makamo iti pagadal na.
Sapay kumatasan kayo agungat. Sana nga gungat. Ngamaan niya ti kasukat, ti panang tulong mo kini Flor de Lis. Mama, no tumulong kay ti pata matao. Sana kasapulan ti katukad nawin no kasukat na. Oh, di kayo ka di maragsakan ang makakita iti tao ang nagbaligi ta tinulungan nyo? Manipod nagamam mo kami kini Manong Chris. Masansan mo ito ni pa-share na. Pasaray, talyawan da kami, dagiti mang labas iti pagtugtugawan mi dito parke. Ang mga no atapon da, nga agnobyo kami. Ang mga no, panunuton da pa'y, nga aglalakayak. Inawis ka nga pasyari ti baybay. Taday bagakin ka. Manong Chris, anyo da chay? Tulungan kayo ti panagadal mo. Siyak ti makamoy ti magastos. Ha? Puno ka di? Ay, agyaman ang launay kada kayo. Naimbag kayo launay. Ay nga, kababain. No ni mamati pampanunutam, nalpas kamin ang nagsarita. Kat umanugo. Kasla saan ka mamati? Saan kayo nga kapkapin ano ken ni Chris? Amang ano anya tikidawan na akasukat na. Tatang, Sapay kumata saan ama sa irtirik nam anak ko. nagbidot kayo iti pampanunuto nyo. Nasingpot ni Manong Chris. Wan, baknang da? Sana ka maikarikan ko na. Uray bak nang da, siguro. Di mo magustuhan tinasurok ang 20 at taon na ba itiyo? Diyak amo no agayatak pa'y tatang. Amangan no mailaw anak manan. Intad amin ni Manong Christy, inggatang ko iti uniformek kan sapatos ko. Amin ang masapol ko iti panagadal ko. Kanti allowance ko iti panagadal ko. Idi nagkuyog kami agimatang kadagiti kasapulak. Impagarup dagiti sales lady nga agama kami. Miss, mabalin ka rin agtugaw diti abay mo? Awantian yaman na. Amangan mo kasi nga akit panagbasa mi ti libro. Wan gayam, siyak ni Janus. Flor de Lisa tinagan ko. Nagirutan ti panang putput na iti dakulak ko. Nakapigpig ka ti panang perang na kanya. Sorry nakayawa na kami niti kinapintas mo, Flor de Lisa. Ha? Naglamuyot ti dakulak mo. Di mo ko mapanunutan na kinabastos. Nalabit nga itala nga makita nak diti universidad. 2 taon nga min ang nagsarda nga kagadal. Ay, isumat lagayam. Uray siya. Dandani sana ka nakastrak ita semestre. Gapo iti kinakurapay mi. Agparo tagayam. Gapo iti kinakurapay. Napilitan na ka nagsardan. Ngam gapo ta kayat kundi makaadal. Nagtrabaho ka nagurnungag para iti masakpayak. Nasaysaya at matlaan no damal Pasko a kurso. Oras hindi klasik. Sige, panawan ka pa. Okay, sige. Paragsa ka pa nagamamuta. Sapay ko matag kita tantumanan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya namin tinapasamak ken ka, Chris. Dandanitan na disgrasya. Jak nasiputan ti Rimorete Crossing kat imagaw iti linya, mama. Ay talaga nga ti driver ita, nasaan anaanad ng agmaneho. Manghiramraman da. Ay kunakman ngamin no saan ka asimrek itang aldaw. Nagbalo ti panunod ko, mama. Sayang ti aldaw. Adadala nga mas kuranak no awan ti araramida ki balay. Noon niya na din ang sumilsiplot iti panunod ko. Oh, Chris. Itagayam ti umula nga aldaw nga isasarak ni Lord de Lisa iti pagadalan, mama. Maging gaita kat saan ka pa'y laeng amaawatan. Pakaragsaka iti makatulong.
Awan ka diti sa bali agapuna iti panang tulong mo kini Flor de Lisa iti panagadal na. Amamuda kon mama. Sana kagururay ti supapag iti anyaman a kinaimbag a maaramida. May sapay apang panunutag. Saan ka di nga ti subject ti nakabagsakan na? Nabaybayan na ti panagadal na. Gapoy ti nobyo na. Aglalo lang arudan. Edin sukat da ito iti sa bali. Kasapulan ni Flor de Lisa amay kaniti sa bali agundaway mama. Manong Chris, agyaman ng tamaawatan ti kasasaad ko. Kaasi ti Apo, nasayaat mo ti umunang aldaw iti universidad iti dayto yung aldaw. No, da sa bali may tulong ko king ka. Saan ka ngagpain na mangibaga kanya ka? Agyaman ako na. No kasapulam ti igatag mo iti libro. Ibagam kanya, tamang tedak iti kwarta. Naimpagkira unay. Nya ka na ya. Pakaragsaka ti tumulong king ka, Flor de Lisa. Ado tinas ka na pagyamana ka na kayo. Kunak manan, saan mo kumaapanunutan dayta? Masagputan kagayam dito'y balay, Flor de Lisa. Kumusta ti umo na nga aldaw mo iti pagadalan? Nasayaat mo tatang. Nasangputan dak ang nakasango ka dagiti libro. Ta agar arami dak iti assignment ko. Ay ngam isagdong kunto tagluto iti pangrabyan tayo. Ituloy ko ito itong madamdama. Mangan ka pa'y tumikinay, nagluto ak. Pamudpud mo, nangam sakon di makaamong agluto. Naimas. Saan ang tatang? Amo ka nabannog kayo iti talon. Naskan nga igawad mo ti agadal. Babain ti mangpapadal kong ta. Saan kayo madanagan iti dayt abanag? Saan ko asayang ti sabali agundaway ana itid kanyak? Ni Nana Valeria ti ad-adda akabain ko. Ne, apayan tatang, nakaululi mo kayo kabayatan ti panang rabi tayo. Naumigsa ti pampanutan nyo. Naimas dito taraunta. Amom, aging gangamin ita. Pampanunutak pala apay akayat nakatulungan ni Chris iti panagadal mo. Naimbag at tao ni Manong Chris, tatang. Gapo siguro iti asin na kanya. Amo na ti amin ang napasama kanya. Awan nga tati urayan na asupapak iti kinaimbag nga ipapainakan ka. Ay, dahi tatijak ang tatang. Saan ko maamasaher tirik na? Ti kayat ko asawon anak ko, awan ka diti nadlaw mo ken ni Chris. Napintas ka. Ang mga adamot panagayat na ken ka. Ni awan mo ti madmadlaw ko ken kuano tatang. Ngam no, kas pangarigan ta agarem ken ka. Aklonem ka day. Ni apay matan tatang tadi-tati nagturungan ti saritaan tayo. Ay, jak nasungbatan day ta sa ludsudyo. Sabaw. Ay, saan na ka may kariki ni Manong Chris, tatang? Tabak nang da. Imbaga na kanya, asaan ko apang panunutan, ti panang supapak ko ken kuana. Mariribo ka lang arod ka dagiti imbaga ni tatang. Ngam, ikarigata ngay pasnak ti panagaramit ko iti assignment ko. Naskan ana nga to dagiti gradok. Ay, kababayin ki ni Manong Chris. Malagip ko man ang tinaybaga ni tatang. Nuagaram ka no ni Manong Chris. Mapagkudkudak nga ta. Kadlaw ko natam na iti langam. San kansa mo ta nakaturog? Nasapa ka nakaturog mama. Ngam nakaringak itay alas 3. Ay nagsapakan. Kasapulam tinan-anay at turog. Dahil tati impatigmaan ti doktor ken ka. Jakmat nakaturog itayin mama. Nakit-kidemak. Ngam uri ka sa no ti panang ipapilit ko makatulog ha. Talaga anaatapan ti turog kanya. No anya ditan ti si Milpot iti panunod ko. Oh, apay anasin nga ti panaturog mo. Ang mga no,
Nalipatam tinagtumar iti bayta mismo. Naimas da di atum tumarak nga agas, mama. Sige nga, Rudan. Ituloy kong da ito'y araramidin. Naglain kan? Ay, agyaman na ka. Among kadi amay sa daytoy a subject, nakabagsaka? Flor de Lisa, saan ko maapakabasulan ti panagdamag ko kan kanya? Masirib ka matitik ko napanag nakakdahit iti subject kapag kaklasyan ta. Ang natikat mo salusudan kanya. No apay, nabagsaka iti daytoy a subject ko? Ladingitak no nasayar ko tiritnam. Malagip ko man ng tinobyo ka ng kanyak. Adagayam nakasaan apadas mo ti ayat. Uwan, jakon kahit alagip mo pa'y. Dandani na dadaal ti biyag ko gapuken ko na. Kunam adimon kaya tagsangit, ngam manartara igid mat nagatiluan. Dahil ti panyo. Agyaman aklaunay kan ka. Adapay may sangipod mo ko. Gaputa maguguran, unay ti panunot ko. Ginandat ko ti agpakamatay. Ano niya? Ay, namalagip ko dahi chay. Ay, agkinkin tayo gak. Amok adak kalabasol iti Diyos. Ti panang panggap ko. Amang katali iti bukod ko abiyag. Well, talaga saan na may parbang? Saan ta kung magaya man na nagamang? Saan siguro mata ni Flor de Lisa tinagloban iti dayja kotse? Kuna na kanya ka na kurapeda. Nobyo na kunak kuma. Ngam saan pa'y matanan anay nakailiwliwag iti panagsinada iti nobyo na. Naliday tilanga na anak kalagip iti napasamag iti nobyo na. Kinunana pa'y kanyak. Asaan nan akayat ti agayat. Inawagan ka pa ingin muna. Lumabal ng awisan kang agpasyal, Flor de Lisa. May sanang ti assignment ko manong Chris. Nalpas ko pa'y kit din Iso nga inton itulnog na. Maturog akton. Mabalin nga rod nga ipasyal ka pa ilang iji balay. Kalpasan ti pa nagpasyal ta dito imon. Mabalin maglanta manong Chris. Kahit mo ka di amangantan, bueno, mapantapay lang agpasyal ka dagiti pagkatangan ti kawas ken alahas. Awan ti igatang ko iti bado wenno shopping. Relax, no da makurso na dam abado. Gatangam, siyak ti mang bayad. Sobramot daytan manong Chris. Nakababain. Saan? Pasat tayo ti panang tulong ko king ka. Iti panag-adal mo. Nasaya ating pasyar na ka ni Chris. Nagsasaruno tayo lang nga dimteng. Ada ngamin dinaraya kapaskan. Kinid daw na ngamin asakbay nga itulnog na balay o may kami pa lang dito balayo. Nana Valeria, agyamanak. Pare ti anya Flor de Lisa. Gapo iti panang paadal ni Manong Chris kanyak. Dakalaw na abanag dayta. Mabainak pa yun kada kayo. Awan ti problema iti dayta. Kaya't ko naragsak ti anak ko. Ati kayat ko asawan. Naragsak ti anak ko at tumulong. Ado ti matultulungan na. Ay ngam, na isang sangayan ka kid ni Chris. Tuhan niya pala ang kararamidam dito isalas. Sumerkan ko iti kwarto ang kalpasan na itulnog mo ni Flor de Lisa. Aginanak pa'y labit, mama. Sa anak pa'y makaturog. Kinapudno na. Nanggag ko tinagsarita nyo kini Flor de Lisa. Saan ka diapud no timbagak? Saan ka lang maasyan ken ko na? Ngam, na isang sangayan ni Flor de Lisa iti pusong. Mama. Apay akalata nagsinay ka. Karbangam tagragsak. Kaya't ko naragsak ka, anak ko. Mama, naragsak ka kiti Raramida. Makanayan nga kuyog kami ngagpasyar kini Flor de Lisa.
ko nalablabas nga may tiday tati kinaragsak mo. Kahit mo kadiya siya ti makisarita kini Flor de Lisa. Ay, isaanan, mama. Siya akong timakamu, kini Flor de Lisa. Nung panunutok pa ang tinibagan ni Nana Valeria iti rabi. Na isang sangayanak kanong iti puso ni Manong Chris. Anya nga tati kaya tasawon ni Nana Valeria. Malagip ko lang arot ni tata. Naibaga naman ang idirabi akalpasan ana itulnog nak ni Chris. Amaan ka nung ada sa bali agapuna. Amat gayam. Oh, Lord Lisa. Awan mat gayam ti klase mi akas kanya ka. Mabalin ka di, awisan ka ngagmerienda? Sige. Ano sam ano, anya ti kabakalak na ipamerienda ken ka. Naglapag saritaan ta. Anya ti kahit masawan? Konforme. May panggap iti panagadal ta, ken may panggap iti kabibiyag mo. Naistoryak mat aminan ken ka dagiti napaspasamak kanya. Sige. May panggaplatan iti panagadal ta ti asikaswan ta. Bueno, kayat mo, siyak mati agistoryakan ka, may papanitibiyag ko. Amangan nga min, sangit kang tumanan. Saan na kamin pagsangitan? Saan ka pagsangitan? Kahit ko naragsak ka. Amon, napintas tagbiyag. Rumbang asaan tayo ang mabanog iti panagbenta. Lord Elisa, anya ka diti ar-arami damiti kwartom. Rumuar ka pailaeng, adda sa nga ilim. Wan tatang, mamaya kon. Sino ti sa nga ilik tatang? Ni kadi Manong Chris? Aw matimbagbaga na nga umay diti balay itay inawagan na. Saan ani Chris? Janos kano tinagan na. Kaadalam kano. Anya? Ni Janos? Agar-arem kadikan ka. Nay, at dagayam karibal ni Chris ken ka. Ay ni tatang mat. Saan nga agar-aram ni Janos kanya? Nasingod kami laeng. Pasaray tulungan na kadagiti assignment ko. Amo ka di mo namnaman na pasyaran ka dito palayo, Flor de Lisa. Naklaatak nga ron. Kaya't ko natin makisarsarita kan ka. Noy pagadalan. Apagbiit matla makasarita ka. Kakaiso na nga ang trabaho kita. Ne, agtrabaho ka gayam kabayatan ti panagadal mo? Kasapulan. Kasta tibiyag tinakurapay. Tapno makaadalak. Ne, agpapada tayo anak urapay. Kas makita mo at dahi ti balay mi. Nakanunno mo. Imbagpaikan ka at agmemesa ka nga anak. Talo kami nga kakabsat nga nagasawan lagi ti doa lalaki a kakabsat ko. Kas kada-kwada, sanda mo't anak kaadal. Amok nga ang klase min kong bigat. Isong pasyar ka dito igid ti baybay. Mabalin mo't ko mga ngayon ton bigat, ti pa nagpasyarta. O regmal-malam tangag pasyar. Ay, naira na mapana ka di Manila yung kong bigat. Agaro plano ak. Ada napatag nga si kaswag. Eksubliak mat adagos. May panggap siguro iti negosyo day tanya. Flor de Lisa, inaragsakak. Takadwa ka ita. Ay man gayam. Addated ko ka. Atoy. Ha? Ni, adayo pwede kasangay ko manong. Anya ka nila ito'y? Loktam, mabit lang. Tay katagtibungon na, tapno makitam tinagyan ti kaheta. Kitibayo. Aday ta. Ha? Sing-sing? Nagpintasan? At dapat kwentas? Agyaman ang klaunay. Ay Mabit lang. Sakti mga iusong itiramay mo ti singsing. Ha? Aday ta.
Isarunok nga ipan ititingad mo diti kwintas. Bagay king ka. At dapat pimintas ka. Ni. Lord Elisa, apa nagsangsangit ka? Saan ko amas baalan tiragsak ko? Ita lang amin mapadasak ti agalas. Kabayata na nakayusong ti singsing itiramay mo. Kenti kwintas ititingid mo. Siyak ti dagos ang malagip mo. Ay, saan ko amalipatan dagiti kinaimbag mo kanya? Nangin nalakit ti dagito asing-sing kan kwentas. Saan na napatagtibayad na kanya? Tanapatpatag ka. Ha? Lord Elisa, ay-ayatan ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Magusto ak ti naramid mo. Ulitak manan. Karbangam ti agragsak. Kablawan ka. Mama, Amok anangin na ti singsing kan kwentas ngayon sagot mo kini Flor de Lisa. Ngam tinapatag. Naibuksila mo ti panagayat mo ken kuana. Katrumbang lang asubadan na ti kinaimbag mo. Mama, saan nakagururay ti supapa kadag iti kinaimbag ni Papa ay ko kini Flor de Lisa? Awan tiga po na saan nakangayatan. Adamin kan ka ti saguday ti sapsapulan ti may sa babae. Naragsakak no naragsak ni Flor de Lisa kanyak, Mama. Ngam, rumbang asika ti kang runaan amaragsakan. O sige, Mama. Inakon maturog. Kaltangan ti rabi. Namjak pala makaturog. Saan asumina iti panunot ko ni Manong Chris? Nagpintas din sagot na kanya kasing kan kwentas. Jack impagaro. Magdagayang panagayat na kanya. Ay, Jack maawatan da ito amarikrik na. Rumang ka di nga klonak. Gaputi kinaimbag na kanya. Naimbag na nakita kay Timon. Naunibag na tiya pagsarsaritaan ta. Itulog kanto igibalayo. Janus, ano ka diti pagsaritaan ta? Adda ka makayat kong ibagakan ka, Flor de Lisa. Magna-nervyos ako tan. Pakawanan ako ma. Sapay ko matadyak pakabasulan. Di panagayat ko kan ka. Anya? Kunak man no, agpagayam tala ang Janus. Sapay ko mata may kariyak nga ayatam. Jack amuno, anya tirumbang nga ibagaken ka. Ngam no kas pangarigan tapaayan ka. Agbaliw ka diti, panakilangan mo kanya. Adda ka di sa bali nga adda maikari nga ayatam. Simbang pagkagaya ba na Flor de Lisa? Dahil pagkasaan ka nagbayag itinapanam. Apay akas ta tilangam. Tatang, nagkita kami kini Janus itimol. Kat inawis na magpasyar. May sa mariribo ka na. Ngay kaapay. Makita yung kadida ito'y asing-sing kan kwentas. Insagot ni Manong Chris. Diday di panagpasyar mi kan impudno na ti panagayat na kanya. Mapugtuak ti sumaro nga ibaga, maipapan ka ni Janus. Ad-adda maikari ni Chris nga ayatem. Naranyag to ti masakbayam ken kuana. Naimbagabigat mo, Flor de Lisa. Nakaawakin ka, takayat ka kumustahan. Ang kalapos ko laan nagtigos, mapana kami makimisa. Engam, agawid ako matladagos, tayo tuloy ko nagitijak na alpas idikan man. Assignment kada project. Sayang, tanayra na nga dak dito Manila. E di kalman na saan ka nakita nga mailiwak launing king ka. Agyaman na, ta ka na yun nakamalagлагin. Gapo tayo ayatan ka unay, Flor de Lisa.
Agya manak, manipod nam amo ka? Naragsaka kon. Sikatin ang bukal itibiyag ko. Ngam adalat ta marik na kapanagutan. Ang mga no maulit manan, tinapasama ka. Agtalag ka iti ka ba alam? Igaid mo ti agadan. Ragsak ko ti panagbaligim. Agya manak iti panangpatpatibgal mo, tinakam ko. Manipod nga min lino ko na kinobyo. Kan nabaybay ang ti panagadal ko. Nakarik na ako mo iti panagbutan. Kasta unay asangit ko iti. Nabagsak ka karagiti amin agrado. Ang mga nagsangit ka manen. Awanat ba't garo dita din nam? Tapno punasa tiluam. Arakupon ka. Tapno makarik na ka iti kinatalgad iti barukong ko. Manong Chris, agyaman naglaunay. O sige, ituloy mo tagbalas. Agkararag ka na yung baga. Ken, kidawag ngay kararagan na. Si kadagos tinalagip ko, itay makasangpetak, Lord Elisa. Naginanak pa ilang sa inawagan ka. Naira na nga wanti assignments ko ita. Isuan na waya kakimuyog kan ka, nagpa-share dito igiti bye-bye. Oh, kumusta ka ti rin ang tamidya Manila? Nasaya at mat, makabanlog ti agbiyahe. Ngam, gaputa nakita ka. Humigpig sa ak. Ayatan ka, Flor de Lisa. Manong Chris, Ada ka di kayat mong ibaga kanya? aklo na kunti pa nagayat mo kanya. Agyaman ak. Nakaragdag sa ka. Sapay ko ma, inaklunak, etan na. Saan, atapno, subadam na giti kinaimbag ng paay ko king ka. Nasursuro ka niya ayatan. Sino ko matibabay adi mangayat itikasken ka, anak kasingsing pa. Agyaman ak mananting ka. Chris, ay ayatan ka launay. Hindi ko yan nakapanaw ni Manong Chris amang tulnog ka niya. Ngam, agtibtibayok pailaan. Marikrik pailaan tinairot nga arakot na kan nabara nga agap na kanya. Ay, sumsumgar na gito dut ko. Kasanon no, nalablabos nga may ti arakot kan agap ti nagtungpalan mi. Ang mga nudyak na makapagkadkad. Ay nga, rambang ka di nga ipaikot ibagikan ko anak kasubad ti paadal na kanya. Lord Elisa, anak. Naluton ti pangrabita. Kanya ka ti pagmatmat ti deram di tatawa. Tatang, jak na puutan ti iya si Dagyo kanya. Ay, pasensya kayon ti panakarabiik ang nagawid. Inawis na kami ni Manong Chris ang nagpasyar. Maawatan ka. Kasi mangpat gaya main. Uwan tatang, itay aldaw asin mangput. Kan ada ipudno kada kayo. Inaklon kon ni Chris. Ay kag nasayaat a desisyon. Amo ka natalgid kanto iti den na ni Chris. Ay nga magadalak pa lang at tatang. No awis anak ni Chris nga agkasar kamin, ay magagtuken ko na nga orayan na ang makaturpusa. Oh, kumusta ti ipapan mo iya Manila? Di mo matinyawag ti sasangkot mo. Kas itidamo pa nagpaagas ko di Manila, mama. Isumat lang timbaga ti doktor. Nunas ka na mapan kay di Amerika. Saan kayo madanagan kanyak, mama? Kabalak da ito eh. Intalag kon kini apo Diyos ti amin. Ewan gayam. At napintas ng ipadamag ko kada kayo. Inaklon na kon ni Flor de Lisa. Kablawan ka. Ay kung nagtupay, asaan na ka mapagkadkadan ni Flor de Lisa. Mariknak, ngayatan nak ni Flor de Lisa, mama. Kasta unay aragsat ni Chris anang ipadamag kanya nga inaklon mo. Kad maragsakan akmat. Nana Valeria, mabaina kada kayo.
Panagriknak ngamin. Sana ka maikariki ni Chris. Lord Elisa, saan mo kumaapanunutin day ka? Amom ka di nga ititawon ti anak ko na surok ak 40. Kat si kapay laeng ti inayat na. Ti kayat ko asawan, si kapay laeng tinakariknaan na itiragsak. Saan nakadipay anak padasan ti na kinobya? Talo tinagbali na nobya nang saan na Wino, kahit ko asawan, saan da nagkinawatan? Uwan gayam, adda ko kahit ko akid dawan kan ka. Kayat ko amam-am mo ni tata. Janos, adda ko makait kung may bagagan ka. Kan sapay ko matamaawatan nak. Kan may sa ibilang naklaangon apagayam. Nasakit amangag. Taay ayatan ka unay, Flor de Lisa. Ay, lading ito. Saan ka akayat ang masakitan? Ngam, adan kayan ayat ko. Tiambok na akong pwede tinopyon. At tagayam sa baling agar-arim kan ka. Nas kanya ag desisyon na. Kat iso tinapilik. Awan mabalin ko. Numay salaan nga pagayam ti panghibilbilangam kanya. Sapay ko mata naragsak kanto iti danana. Agyaman naklaunay, tamaawatan na. Makasarakan to iti ad-adda maikarikan ka. Kasladyak ka ba ilan ti manglipat kan ka, Flor de Lisa? Saan ka makapagulbod kanyak? Nagsangit ka. Adda ka di problema. Kalpasan nga inaklon ko ni Chris. Kan inistorya ni Nana Valeria kanya. No kasano ti kinaragsak ni Chris. Ti panangaklon ko ken kuana. Ingkadang ko kasaritak ni Janos. Dahil di nang pasyarkan ka dito yung balay, ti kayat mo asawan. Agar-aram kan ka. Uwan tatang. Kalpasan dahil di panang pasyar na kanya. Nagdaton kanya. Nagsaruno lang kini Chris nagaram kanya. Gam ni Chris tinapili mga aklunan. Robang laeng anak. Gam apay analiday ka anang paay ka ni Janos. Tatang, maasya na ngamin kan kuana. Nasimpat kanya. Masirib. Kan may sa tultulungan nak iti panagadal ko. Kadag iti assignments ko. Asi kadilaeng ti mariknam kini Janos. Asinot at talaga ti ay-ayatem kadakwada adwa. Tatang, ni Christik ayan ayat ko. Nakasaysayat kanya. Saan amay kari pasakitan? Nasingada kini Janos ta pada tayo anak ko rapay. Inkarkarigatan na tinagadal. Flor de Lisa anak. Adda nagdumaan ti asi. Ken ayat. Dayta tilaglagi pa. Mariribukan ako ng arot kadagi dyan ay baga ni tatang kanya. Nasingat tirik na kini Janos. Ngam saan ngayat da ito eh. Sinalbar ni Christy biyag ko kan adda ken kuana ti masakbaya. No pay na ibaga ni Janos adi nakabaulan alipatan. Iti pa naglabas ti aldaw. Aglunit tumatla ti sugat iti puso na. Nang runa no makakita iti babae, ama magpitik manan iti puso na. Analabit na istorya ni Flor de Lisa kada kayo akayat ka makasarita. Da kayo gayam ti ina ni Chris. Maragsakan na ka makaamam mo kada kayo, Mrs. Pasensa kayo lakuman iti kinano mo ti pagtaangan me asinang bayan niyo. Awan ti problema iti dayta. Sana kas kadag iti dadto maababak nang. Badlaw ko nga roda na saya at kayo akas ken ni Chris. Ato dagiti baan nagapagyamanak iti anak yo. Sinalbar na tibiyag ti anak ko. Sa nakababain ko ni Chris ti mangpaadal iti anak ko. Naimbag ti panagpuspuso ni Chris.
ay ayatin na unay ni Flor de Lisa. Kaya't ko anaragsak ti anak ko. Sipod nagamam mo dakin ni Chris. Naragsak manhin ti anak ko. Adaman madlaw ko ken ka, Chris. Magusgustuam ti agpasyar dito igid ti baybay. Kan nakalun na kan ti init. Nga saan mo pa'y nga insina ti matang mo iti baybay. Malagi mo pa'y kadi, idin pasyar ka dito yung igit ipay-pay. Kinunaking ka ide, at ibiyag kat maidilig iti taaw. Kas kadag iti daluyon, ngagbatak iti kadaratan. Lord dili isa, agsubli-subli ti panlobok. Ado ti panubok iti biyag ko. Aging ga iti namam mo ka. No ad na pumanaw, adag subli. Ha? Kinapudno na, kasta sa anak pa ilangan mamati. Nasuro ka na 40 titawan ko. E din to tasi ka. Manmano ti agayan ayat, anasurok adwa pulo at tawon ti baat ka. Saan aday ta ti panunutam? Tinapatag, no anya ti marikrik na. Nakaragsa ka. No kasto'y akadwa ka ngagpasyar. Kaslaawan ti pagpatinggaan ti amin. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ni Janus, ti agtaktak dar iti waiting siya dito isangot ti pagadalan. Itaman langan ang masikak. Adadag iti gundaway ang masabat ko. Is-iso manak ng madlaw ko analiday. Flor de Lisa, kunak man nakaawit kan. Ne, itaman langan nakapagsarita ta. No kastangag sabat ta. Pamrayam lang ti mangisam kanya. Mayra na ngamin ngagdardarasak no tagduma. Di mo ko mapanunutan kayat kaaliklikan. Hamumat, iraprapin ko ti agadar. Maawatan ka. Ikarkarigatak ti makaturpos. Tabarang dumtang to ti panawan. Ay kariyakon kan ka. Ladingitak. Adan kaayan ayat ko. Nasaysayat langan no ibawing mo iti sabali ti riknam. Ti pusok ni manglaplap padalipaten ka. Masaktanak no lipaten ka. Tungkal gandaten ka alipaten. Ad-adamat amariknak. Anapatid ka dito pusok. Janos. No amumla ko ma. Kasla nakikita kong day talugan na. Ha? May sa alala ka ti dimsaag kat isisiuman na ka. Ne. Si Meryoso tilangan ni Chris. Pagsinsin nublatan da kami akitaan kini Janos. Natiktikan kan samot na nangurure kanya. At ngamin siya nga ilig yung opisina. Nabay ka nagsasalita kami sa natrapik ka. Awan ka niya man na. Nabitak pa dito waiting shed. Naladaw ngamin. Pinalbusan na kami ti maestrami. Flor de Lisa? Aywan gayam ni Janos. Chris, ni Janos. Nobyo. Isugayam tikon ko naman obyo. Kumusta, bro? Nasayat mat sir. Maragsa ka na ka makaamam mo kada kayo. Abdan tres sila pagluganag. Panawan kayo pa. Magananad ka, Janos? Nasayat man, tanda nasingpot na kayo mo, Flor de Lisa. Uwan. Nasingpot ni Janos akaskan ka. Kan may sa masirib pay. Saan ka nagbintan? Dahil di alugan ti masansan amang sukon kini Flor de Lisa. Kaayan ayat nagayam ni Chris. Katlangan na ti baknang. Nataer, naputaw. Lujak mariro, nasurok a 40 titawan na. Adayo tiba at titawan da kini Flor de Lisa.
Jak kayat kag panunot iti sa bali. Ay ayat at ni Flor de Lisa. Kat dakkel ti respeto kinkuana. Ngam do kas pangarigan. Saan ko ang mapapalaw? Saan ko akabailan nga ipaay tinasaya at abiyag kinkuana? Kat ti masakbayan lang ti mabalin ko ang pagkain. Nangan kami lang iti restaurant kini Flor de Lisa. Dagdag na kami ti parking sa intulod ko. Saan ka kadi adim manon iti balay da? Saanon mama? Ang mga no ado teramidon na. Saan ko akaya tagbalin ado dagsan iti panakadal na. Talaga nga ayatem ni Flor de Lisa. Pudno ti ko na yo. Isu lang din nakariknak iti napudno nga ayat. Naragsakak. No kastangag kuyog kami nga pasyara. Awan ka di pa iti plano amang ikasarken ko na? Awan pa'y mama, tagadal pa'y. Nasken ang makaturpos para iti masakbayan na. Uri agasawa kayon, mabalin na matlat ti agtuloy nga agadal. Sa bali lang no agasawa kami na. No kas pangirigan tangan na. May bayaglaan ti panagturpos na. Ni Janos ganti mauawag kanya. Ay, nabayagan niya muna ti numero ti cellphone ko. Itala ang awagan na. Ije pagadalan lang agsarsarita kami. Sa idea amunan nga danobyo ko. Nadlaw ko. Nga imikay kanya. Hello? Hello, Flor de Lisa? Ay ba karabiin? Kastamot ken ka. Anya ka diti ibagam kanya. Ni Sir Chris kayang tinopyo. Masansa na makikita tinugan ay di amang sukon ka. Adda masapol amamwa maipanggap ki ni Chris. Kinagpaisuna. Ni Chris timang papaadal kanya. Ano niya? Ngam pangasim Janos. Saan ko maabumabati pa nagkitam kanya? Inayat ko ni Chris. Saan aga po tabak nang? Itilak si tibaot titawan mi. Saan ko asinamir kan saan alapod ti kinaragsak mi nga agayan kanya? Naglaw ko ang nakaululimag kay dirabing Flor de Lisa. Kasla makaluluwa ka. Pinalpaliw dak gayam tatang. Inururay ko nga gistorya ka kanyak. Adda ka di problema. Saan ko lang nalapdan tiriknak? Masya na kini Janos. Nasingpat. Ngam saan amabalin adwada nga ayatak. Saan ko ang maawatan? Agsarsarita kami kini Janos iti sangot ipagadalan. Ididimteng ni Chris. Pinagamamok ida. Nadlaw ko analidayan ni Janos iti panakaamuna ani Chris tinubyo. Saan ka di ang nagsaritaan yung day taabanag? Kalpasan a pinaay mo ti panagayat na. Nasken nga awatan na ti kinapudno. Nga mabiit laeng. Masyanak lang kini Janos tatang. Agdo umati asi ken ayat. Saan mo siguro anam naman na sukunin kahit ipagkataran nyo? Ita lang aramidak tayo tayo. Chris, pakawanan na ko ma. Oh. Apay ngagpagpakawan ka kanya. Anya ka diti mapaspasama king kaswita. Rombong ko mga ibagak adagos dahito ken kami panggap ken ni Janos. Anya ti may panggap king wana? Nagararam kanya. Ngam, sikat inaklon ko. Naragsaka kiti dayta anang mo. Ure da karibal ko akatab mo. Siyaklat ti pinilim. Gapot na sikat ay ayatan. Nakiyaman ako na eh. Naragragsakak manan. Among kadi ang naragsak ni mama,
no naragsa ka? Ha? Ada ka di pa'y nasa kanamamak, may panggap ka ni Janos? Nasingad kami lang gayam idi kini Janos. Tultulungan na, no da pakarigata kadagiti assignments ko. Amam, adda pa nagbudong ko, ama ulit tinapasamak idi kanya. San ka ngagputang? Agtalip kay ti kabalam. No da problema, may ti panagatal mo. Ibagam kanya, takitak no niya di may tulong ko. Kat ni Janos ti pinili ni Flor de Risa. Ni dumduma babae. Kat may karingayatan. Diyak mamati ngay naklunak. Tautang na anay pag-anak ang kanya tibiyag na. Kanti panagatal na. Marik na kay ayatan nak. Mani po di tayo dimteng ka diti opisina. Nadlaw ko anaunag ti pampanunutan. Mama? Oh, kasla nakigtut ka pa iti panagsaw ko. At dahil po no kanyak ni Flor de Risa. Nadan ko nga nakasarsarita na idinapang ko sinoko ni tipagadalan na. Ni Janos. Itay lang nga sinokon ko iti balay da. Katimpod no na kanyak. Ang nagaram ko yung kuha na daya Janos. Anya, Nga masyak tinaklon na. Chris, Saan niyo ko mapagduwa-duwaan ni Flor de Risa, Mama? Mariknak ngay eto na. Naragsak kami iti relasyon mi. oh, kayat ko naragsak ka, iho. Jak kayat nga adda pakasakitam. Kabalag na ito yung Mama, kat pangasiyo. Umdasan akinasarita yo ti Ama. Itay kumapela nga kaya't kakasarita, Flor de Risa. Pakawanin na ko man. Amok ano sa irka, idi inawagan ka. Awan kanya man na. Manipod nagamamuta dito pagadalan. Nasingagtan. Kan may sam amunak mo tan. Ba nagapang dayawakan ka? Nagasat ni Sir Chris. Panawanan amamuam ani Christy ng salbar kanyak. Idigandatot ko mati agtapwak itirang tay. Kan ni Christy mangpapadal kanyak. Kastagaya. Ulitak nagpakpakasikan ka, Janos. Sapay ko ma. Tasaan abo mabati pa nagkitang kanyak. Ikarik. Saan ko nga inaklon ni Chris? Gapo kadagiti utang ko na imbag anakam kenkwana. Amok ang makasarak kanto iti babae na ikarikan ka. Saan tong hagbaliw ti panagkitakin ka, Flor de Risa? Saan ka naliklikan? Namimpinsanan nga awatag ti panakapae ko. Nakasagana ka tumulong. No ada problema mi ti panagadal mo. Agyamanak na pinatagam ti awis ko matipagkita taking ka. Tapno makapagsarita taan na imbag. Saan ko maamamon dahil ni Flor de Risa? Ikarik, sir. Noon niya man ti mapagsaritaan tayo. Para kada tayo laan. Agyamanak. Agtalagaking ka. Nung mabalin awagan naklatan iti Manong Chris. Oh, nyatikan mo ngayon naman. Sana ka umininom itinasangar, Sir Chris. Manong ko nakuma. So, please latan. Nyatikan mo ngayon naman. Jak umininom itinasangar, Sir Chris. Manong ko nakuma. So, Sige. please latan. Nalabit na istorya nanti amin may panggap kanya. Yung wadapay kahit maamaman, sige. Siya klanan ti agistorya maipapan kanyak, Manong. No pa'y nakurapay kamilanan. Ikarkarigata ti makaadal. Nasaya. Sapay kumata maragpat mo ti baligim. Uray nagribalanta ni Flor de Risa. Kahit ko nga gayam ta. Naragsakak no nyaman ti may tulong mo kung kwa na. Gabutag padata. Amang ipatpatagkin kwa na.
Nakasaysaya at nagpaiso nga impodnom ken ni Chris. Maipanggap ken ni Janos. Aglalo ta kanayon kay latang agsarsarita ijay pagadalan. Sana ka na yun, tatang. Kimaya kay kanya kon manipod pinay ko ti panagayat na. Saan ka di nagselos ni Chris? Eh, saan? Nasingpot ni Chris. Man nakaawat. Kan amuno ba't nga iso ti ayata? Abangan no saan nalaang akayat nga ipadlawkan ka. Naglagi pam kumati na istoryakan ka. Apan nakisarita ni Valerie. Ken ni Chris. Kayat na naragsak ti anak na. Tatang, O apay. malagip ko lang amin ni Nana Valeria. Nakasaysaya at gaya ni Sir Chris. No sa balil ako ma. Pawilan na ko makilangan ka ni Flor de Lisa. Isupay tinang ibaga at tulungak ni Flor de Lisa kadagiti problema na iti panagadal na. Mabalin kumamat nga isuntimang tulong iti nobya na. Ti pakas dahawak ng imbaga na. Kaya't nakano ang naragsak ni Flor de Lisa. Ken agpada kami ang mangipatagkan kwa na. Ngayon nagkariya akon ni Flor de Lisa. Ikarigatak. Amay salaang na pagayam ti pangibilangak ken kwa. Si Mayar matlawan tirignak. Lumal daw gaya man. Mga opisina patlang. Bumangon na konti nakagdiwas. Ang tumarak man ang kadagitakas ko. Oo ka ganak lima pa. Managnakan sa mga kanya. Hello, mama. Oh, Chris, kumusta ka? Nasayatan tirignak. Bimbangon akon. Mga opisina matlaang. Saan mo nga ipilit no saan mo kabaulan? Unakmat ngamin kan kay tay, amapan kay ti doktor. Sige, pamadanagan kay launayin. Mapanak to iti doktor sa akbay nga umayak dita. Awan ko mati pakariribukan nyo iti dahi iti abanat. Nalpasan na nagsaritaan tayo dita. Ulitat manan, nunas kan amapan kagpaagas ija Amerika. Saan ko akayat ti medayo kini Flor de Lisa? Ay ahetek mama. Ti panagayat na, ti kired ko. Agkasal kayo nga yaman. Uray katwam nukwang agpaagas ija Amerika. Saan ko akayat amamuan da ito ni Flor de Lisa mama? Yak kayat nagsangit. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasi makita yung mama, nakasarsaranta ka nakasangpa di opisina. Inawagak itay ti doktor mo, Chris. Makapadakas ka no ken ka ti panagbanog mo. Nasaysayat ka no pa inuagpagas kay di Amerika. Mama, Ipangagnak ko ma. Pagimbagam da ito'y. kabaunak na ito yung mama. Chris! Kalata, maulawak mama ka. Chris! Kunat namin nga uray saan ka pa lang. Imay ng opisina. Di ako nakabalan sa sakit na mama. Matayak siya. Sana kumapag-nervyusan. Mala, agtugaw ka laang. Idumog mo di talamisaan mo. Agpatulong ang iti security guard na itaray na kayo sa ospital. Talaga ablang ko ti utak ko. Ensuro idi ni Janos ti formula da ito intid ni Mrs. Ancheta ang assignment mi. Aramido ka man. Tayin ton alas 2 asumaruno ti klase. Ini, kalapa nagtibtib bayo ak. Kay nga ta. Aton sa pakariribu ka ma, Flor de Lisa. Janos? Pasensya ka no, nakasingaak. Awan sa bali panggap kuking ka. Saan ba't nga ta makaungot ni Manong Chris kanya nung mamuan na ngay nasatgan ka?
Awan ti dakas na iti panangasidag mo kanyak. Nakigtutak lang. Mariribo ka na gamin iti da iti assignment nga intid ni Mrs. Ancheta. Ay, insuron idin kanyak ti formula. Damot nga tayo ti maestroyo formula. Kitakman. At ka di librom iti da ito a subject? Ne, mabit lang. Talak ti libro iti bag ko. Ni Nana Valeria. Awagan na. Apa nga agtibtibayo? Adto Janus. Song batak labi ti awag ni Nana Valeria. Hello? Apay? Anya tinapasamak ni Grace? Sige. Umaya kon. Oray ta inton malampay lang ti sumaruno ang klase. Janos, masapol ang mapanak iji ospital itamot laang. Isumat lang agtib-tibayo ak itay. Ay, Diyos ko. Anya nga ta tinapasamak ni Chris. Agyaman na ito nakapuot kan, Chris. Kumusta ti marikrik mo yan? Saan naman sakit yung ulo, mama? Nakapsodak lang. Ay, di mo laam mo. No kasano tinervyos ko itay. Umanugot ka kumangamina na mapanijay Amerika. Mama. Awan gayam. Inyawag ko ni Flor de Lisa. Di panangitaray ko ken ka dito ospital. Anya? Nana Valeria, kumusta ni Chris? Saan ka madanagan? Nasaya atin tirik na. Kasta ho na yadana ko ita inyawag ni mamang mo. Ngayon taray na ka dito yung ospital. Pagkalma ang tirik na. Nasaya atin tirik na. Inasatgak itay ni Flor de Lisa. Tanadlaw ko nga ada pakariribukan na, sir. Tulungak ko ang mga rami diti assignment na itay nawagan ni Nana Valeria. Agyaman na kiti pa ng sarong karyo kanyak ni Flor de Lisa. Agyaman na klaw na Janos. Nasaya atin tirik na, mama. Mabalin kong tirumar dito ospital. Saan ka kumaagumana at makaruwar dito ospital? Ijeton balay ngagpalimbagak. Kinadakit daw kada kayo. Saan kuma amaman ni Flor de Lisa noon niya ti sakit ko? Kat saan kayo nagladingit, mama? No saan mo kaya ti agpaagas iti Amerika? Umanugot ka kuman iti singasing ti doktor. Ladingit, saan ko akayat? Nugasat ko talaga ti matay. Kahit ko ngawan pagbaliwan ti langak. Kastuyak ko nga pumusay. Tsak kaya't abatay ka. Ure siya, mama. Kahit ko ngagpaot kumapay ti biyak ko. Tamok akasapulan nak ni Flor de Lisa. Tatang. Simrak kayo matiti kwartok. Ada ka di ibagayo kanya? Nadlaw ko, mariribukan ka, simbangpat anak ko. Saan mo pa yung kaskaso, di palagkabla ko king ka. Kuhangamin tatang. Adala pakarikutak. Kan pakariribukak launay. Nay, apay makasagsakit ka. Nagapa kayo kadi kinikres. Ni saan tatang? Awan ti saan miya nagkinaawatan. Nasingpet kan nadungo kanyak. Itay kasarsarita nak ni Janos tapno tulungan nak iti assignment ko. Inawagan nak ni Nana Valeria. Kat imbaga na ang ospital ni Chris. Ika, tinapasabak kinikres.
Hey, jak amo tatang. Di damot ibaga no. Anya ti sakit na. Ngam, madalaga na. Talaga, gaya-ayatam ni Chris. Nakasingsingpot ngamin kanyak tatang. No saan ko maaga po kenkwana, nabayaga ko na tay. Utang ko na yung bag-anakam kenkwana, ti panang salbar na itibiyag ko. Ti nang lawlawag, iti panunot ko, nga dapay namnamak para iti masakbayan. Isunat, tiga po, no apay, anagayatak manan. Ay ala, kasaritam to na yung bag, di kayan-ayat mo. Luapay na ospital. Sige tatang, ikarigatang aramidan na ito assignments ko. Barang saan ko malipatan ti insuro ni Janus. Agyaman ta, nakita ka dito pagadalan, Janus. Ay, nasolbar ko matlangan ti assignment ko. Nagpatulungaken ka. Awan tanyaman na. Pakaragsakak ti tumulong king ka. Naimbag, tanayulong lang tinang solbar iti assignment mo. Ket langam ti matandanagan ken agsangsangit ka, edi pimano ti ospital. Ang karigata, jak ipalubos sa madadaal ti panagadal ko. Kanayon nga ibaga ni Chris kanyak asan adagiti panubok ti manglapod. Matunoy ko dagiti arapaap ko para iti masakbayan. Amang Flor de Lisa, dayawak launay ti ayan-ayat yo. Agyaman na, saan ko agandat ti mang sayar itirik naman, na idumdum mga agayat ni Chris. Kinapod nuna, naragsaka ko, naging kahit nasingad agayam talangan. Makalayan ang makapagsarita ta akastoy. Ewan gayam, kumusta ni Manong Chris? Jak amo no nakarwaran iti ospital. Saan ko nga inawagan iti rabita, jak kayat makasingak iti panagpaimbag na. Agyaman ti manlugot kay matlang na rumara ko niti ospital. May martirik na knotak diti balay, mama. Pinalubusan da ka ti doktor makarwaran hangam laglagi pimukuma. Dagti balakad na kanika. Saan ka pa lang amang opisina? Itulon mo tagpaimbag dito'y balay, Chris. Mala, mapana ko ni opisina. Tado tinapatag nga asikaswag. Da kay mo din nagbalhin na nurse ko. Sayang. Ta sa anak ka makatulong kada kayo. Saan mo pala panunutan day ta? Ay, sakbay arumwarak, agtumar ka pala ang karigito'y agas mo. Wen mama, da kay kitin matanagan kayo pa. Kaputa kayat ko ang natalgad ti kasasaad mo. Nasaysayat ko mapay no siya ti matay. Isang kay matngagsa ti kasta, awan ti matay kada tayo. Nakasarsaran ta kasarsarita yo. Anak. Pagladingit kay manan, nagsangit kay manan. Ay, dayawag ti kinatibker tinakam mo. Mangnamnamag ngagbiagak pa'y tinapawat, mama. Takas na kunakon kada kayo. Kasapulan nak ni Flor de Lisa. Ay nukas pangrigan, pangasyo. Saan yun to kumabaybayan? Malakit din, agtumar ka kadagiti agas mo. Ala, tumaram amin dagitoy. Nakadado dagiti ang dadakla tablita kan kapsula. Nudaduma, makauman tag tumari ti agas. Gaputa saan mo akayat isingasing ti doktor. Iso nga inristan na ka iti nakaadado nga aga. Ay, anyan. Nagrigat ang tibya kaya. Manulati na kay gatangat ti sagaribok. Dapat mo na parte. Uray isang kabasik. Ngayon ni Flor de Lisa. Akinaut na manipod iti ni Chris. Astusan na gagata. Anyan. Tano. Itatamot dito'y tsyenda. Ay, madam, kayo gayam. May kuman na insyenda ti isang kabasit a kwarta. Ay, wan gayam. Ay, kumusta ni Chris? Nadamag ko kini Flor de Lisa na ospital ka na. Kasi ti apo nakarwaran. Aday je balay. Ay nga imbalakad ko ken kuana nga ginanapay lang.
po timteng tarito ikiti baybay. Nakololim ka. Si kamot iti ati san mo amisina ti imatang mo iti tao. Ada mariknak nga alyaw amang buybuya iti taaw. Kat enraramnak dagiti dadakal adaluyan. Kat sana kun ama kalungaw pa. Di san makit kitaan. Kitaan naklang. Aguma ka amang buybuya iti kinagwapo. O kita. Nagkatawa ka. Aging ka ita, mariribo ka na amang panpanunot iti panaka-ospital mo. Saan ka madanagan? Kasarsarita na ako. Makita mo. Anya nga man tinapasama ken ka, tapay na ospital ka. Kan, anya ti sakit mo? Awan sakit ko. Pasensya kayo hindi pa nakarabi imi ko ni Flor de Lisa, tata. Sinukon ko iti pagadalan da sa nagpasyar kami. Pasyar ko pa iti mall, kat iya kami ng rabi. Ay, ato, tirumbag nga pagyaman aking kakres. Ako, sa inyo napanunutan da ita. Ay, etik ko iti anak yo. Kahit ko anaragsak, naranyag to ti masakbayan. Sige, sarsarita kayo pa ilang kini Chris tatang. Agpulasak lamait. Pambarak mangipak ni karigitoy. Nagadumanan ang ginagatak mo, anak ko. Gungun dawayam sama, ti kinaimbag ni Chris. Kababain pa iking kuanan. Awan na nyaman na tata. Ungayam, te ginatang ta para kini tata, nabatin sama di yalugan. Wan gayam. Ngam adda ditoy. Itid kung tulatan kada kayo inton madamdama tatang. Ay, gayam, Chris. Nagkita kami kinimamag mo, ije tiyandaan. Napagsaritaan mo, ti may panggap iti panaka-ospital mo. Kat, anya tinaibagaan na kada kayo, tata? Ti na istorya na budlaang, kat nakarawar ka nito ospital. Saan na nadakamat no anya ti sakit mo? Saan kayo madanagan? Nasalon atak, tata. Isuali ni Klikak, tinabayag apa nagsasango tayo, nagsasarita kada Chris tatang. Ama no, diyak malapdan ti panagsangit ko. Ele, saan ka maawatan? Nakasarsaran tamad ni Chris, nakasarsarita ka niya. Impatalgad na nga awal tinadagsan na sakit na. Sa ita, kasta ti mapaspasamak ka. Tatang, diyak maawat, ti marikrik na. Ikas ita, agtib-tib bahayo akmanan. Anya ka de, tinagsarsaritaan niya. Kabayatan ti kaadami ti igid ti baybay. Nagado nga imbagbaga na kanyak ajak maawatan. Ay, maburbur siya anak, tata. Talaga gaya masan ka umininom iti arak, Janos. Nasingpat ka. Nagasat to ti masawam. Mabayag pa iday tamanong Chris. Ang mga no, agsada nga tumanan nga agadan. Kakaasyak amang remedyo ti kastusan. Kastala ti biyag, aganos ka. Huwag gayam, nagyaman na kiti pa ng tultulong mo kini Flor de Lisa kada ti assignment na. Manong Chris, mabainak ko maasumurot ko ni Flor de Lisa amang sarungkar kada kayo ti ospital. Tamang ano, agungat kayo. Ngam, madanaga na, noon niya ti mapasamak na. Kat kastaunay asangit na. Awan rumpeng apanggurakin ka. Agyaman na paikit diya. Agyaman akmat iti ka na man nakaawat yung manong. Naghasat ni Flor de Lisa. Tsak mas daaw no apay nga yayatan na kayo unay. Dumting tumot ti panahon parakin ka. Juan, mangnamnamak iti dayta. Madanaga na kiti impasabat ti katulong kanyak. Langam kano tinabambanlog. Kanagkakapsot asimang.
Kasla kam kamatom kano ti angas mo. Nagkalman tirik na kalpasana nakatumarak. Mariknak lang nga medyo nakapsurtak. Anya nga minti inararamid mo. Nakisinara kaklaan kini Janos. Anya? Nangan kami ti restaurant, bakit pa nagsarsarita mi. Kat ni Flor de Lisa tinagsaritaan mi. Sa kalpasana, nagawid kami. Umayak ton mga opisina inton bigat, mama. Chris? Saan kayo madanagan? Kabaulakon. Kaputa di mo matamo no anya ti kayat mga order na kanan, siya kunti agurner. Nana Valeria, kababain pa'y kada kayo. Kan may sa damok ti makastrak iti kastoy kanina a restaurant. Awan anyaman na. Dayta ti magustuaken ka. Ti kina inosentem. Kan dayta ti pagtalgadan tinakam ko. Nga ay ayatem launay ti anak ko. Talaga apat-pat kat launay ni Chris. Maikari nga ipatag. Ngagnerbyusak matan. Nangruna ta. Kas lamang tuktukot ti panang parang ni Nana Valeria kanya. Mangan tangaro doon. Saan ka ngagbabain? Amom, pagyamanak, tadimteng ka itibiyag ni Chris. Nana Valeria, ad-adaan siya tirumbang nga agyaman. Sika lang ti babay nga inayat na iti kastaw na Kayat ko anaragsak ni Chris. Aywan gayam, madamag ko. Saan nakadipay nga injaya ken ka? Ti pa nagkasaryo. Kasar? Ure agasawa kayon ton kini Chris. Mabalin mo to nga ituloy ti panagadal mo. Amok anaragsak kanto ti panagdenayo. Amok anasaya at to ti pagbanagam. Awan ti saan nga agkalikagom. Nang runa no, kadendennam kay ayatan. No pa'y ubi nga kay iti day taabanag. No kayatan ni Chris nga kasar kami. Umanugot ak. Maragsakan na kiti day ta nang nagkuken ka. Kap-kap na kan na ka, ti anak ko. Sige, kasaritak to ti anak ko. Uray nagarbo ti kasaryo. Aramid! Mama, apay aking sarita ni Flor de Lisa di day taabanag. Da kami kumatirong banghag sarita. Ay, di agsarita kayo. Uray ta, umanugot mat ni Flor de Lisa. Pagtulagan yon ti panagkasaryo. Mama. Ne, hapay agsinay ka. Saan ka kadi amaragsakan? Agad-adal pa'y lang amin ni Flor de Lisa. Saan na problema dayta? Uray agasawa kayon? Mabalin na latta nga ituloy ti panagadal na. Mama, dumala ang nag-asawa kami. No agsikog kas pagarigan. Maibayag ti panagturpos na. Uray mano atawan nga agadal iti kolehyo. Tinapatid, makaturpos. Nasaya at no agsikog tap no maadaanak iti apo ko. Mama. Oh, di ka maawatan. Kasla si kati agduat o. Mama, kasano ti kasasaad ko? Napanagnagag apat-patgan na ka talaga. Tanakasagana ang makikasarken ka, iho. Saan nga taan na sair ni Flor de Lisa? Hindi day tang na ibagayo. Diyos ko, anya ti aramidag. Kasanan, no ibaga ni Chris, nga kasar kami.
Imbagak anak kasaganak, ama kikasar kini Chris. No, day tati kayat na. Anak, adlaw ko ka itay, simagpat ka. Kita kariribukab. Anya ka di ti problema, ayah. Ay, tatang. Saan ba't ka ta may panggap iti panagadal mo? Tawad ba't parekot? Palaksid doon na nagsubangan niyo kini Chris. Awan ti problema iti relasyon mi kini Chris, tatang. Nasingpot ni Chris, patpatgak launay. Saan nakakabaulan a pagsangitan? Kapapay garod, amariribukan ka launay. Ay, tatang, kinasarita nak ni Nana Valeria maipanggap iti panagkasami. Imbaga na, nga uray agasawa kami ton kini Chris, mabalin kong tumutlat nga ituloy ti panagadal ko. Nagsarita kayo ka din kini Chris. May pagkapiti day taamada. Saan pa'y? Ni Nana Valeria lang ti nangibaga kanya. Apay gata. Oray na kayo, mariribukan kayo mat. Tinasakit anang nugo kini Nana Valeria. Gaputang umanugot ka no ama kikasar kini Chris. Napanaknakan na at talagang ay ayatak. Anak ko. Ay, kaslakit din panpanunutan ni Nana Valeria ti kinabak ng dalaan ti kinamat ko. Mga nagbindot ka iti panangipapad, iti dayta. Aywan gayab. Nakita ko kasano, ti kinasayaan na. No amol ako man ni mama. No apay agkad-kada ka mga kasar kini Flor de Lisa. Imam mo nga dama danagan. Yan agsangit lakit di. Ay taklaunay ni Flor de Lisa. Diyak kayat nga ibahat nga agsakama. Talumdaang tulaang ti kararwak. Nabayag ka din nga da iti amay ko? Di ka matagtagari. Ladaw ko nga radakas na naunag ti pampananutan. Kaya't nagbayin na kamang singakan ka. Nakaukrad ti libro. Ngayon kaslawan di ta panunod mo. Nagsinaay ka. Anya ka na ti problema. Amangan no makatulong hak. Agyaman hak. Tsaka mo no makatulong ka kanya. Saan ang may panggap iti panagadal ko ti problema? Tsaka mo no rumbang nga ibagakken ka na iti abanag. May panggap ka di kada kayo kanimanong ko. No pampanunutam ang nagsubang kami. Saan? Nasingpot ni Chris? Mariknak. Apat-patgan na kunay. Kaya saan nakabaulan apasakitan. Talaga nga agin inayat kay Launay. Saan ka kumamasakitan? Saan atubang tibaot titawon may tapno? Saan ka naragsak? Di pa anak lang ka. No ka intalimang ka dito posok. Di pa kariribukak. Kinasarita na ni Nana Valeria. Kaya't nang agkasar kami ni King Chris. No kasta. Agasawa kayo doon kini Chris. Nasakitan anak launay tinaamak kini Flor de Lisa. No agasawa danton kini Manong Chris. Awan ton tinamnamak kan kuana. Ngam saan ka diya talagang awan paset ko iti puso ni Flor de Lisa. Nasakit akinapot no. No apeng aging kay takat ay ayatak pailang ni Flor de Lisa. Saan ko akabaalan alibagan? Amo, sarita na ka ni mama. Dito'y ikitibay-bay tinangawi sa king kaapagpasyaran. Tanaw uli makapagsaritaan ta. Aklunak, anak ituta, iti imbaga ni mamang mga kasartan. Maawatan ka.
Nakiktot ka. Taon pa'y mo't nagsaritaan ta may panggap iti kasarta. Ay, patpat yun ka unay. Nakalaglag sa kaklaw na Flor de Risa. Ayatan ka unay. Ay nga, Jack kayat, ang makasingak iti panagadal mo. Takayat ko ang magunod mo ti arapaap mo para iti masakbayang. Chris, Oh, apay nagsangit ka. Rumbang ang maragsakan ka. Naragsak ti may sa tao. Maaday ti sidong ti ayatan na launay. makasangit ak lang. Gapo itin na laos aragsak ko. Ad-adan apat-patgan ka. Kat ikarik. No, magudud kunton ti arapahap ko. Makikasarak ken ka. Aldaw gaya man. Ang nakapsutak pa ilang. Jack ka pa ilang ti bumangon. Diyos ko. Daytoy ka ti kanibusala. Idilakal man. Nakaraglag-sak kami kini Flor de Risa. Nagpasyar. Chris! Saan ka kadingaw may mga opisina? Aldawan! Mama, saan ang nakatrangka tiri ka?